Byddwn ni yn neud yn siŵr bod dim un plentyn yng Nghymru yn byw mewn tlodi. Byddwn ni eisiau i'r Brif Weinidog nesaf i adeiladu fwy o tai i pobl ddigartref. Oherwydd dwi'n cael lot o pobl ar y stryd a'n dost. Y beth gyntaf byddai'n wneud yw rhoi fwy o arian i'r gwasanaethau iechyd genedlaethol. Cael gwared y chwyddiant, inflation system, mae pryd mae arian... Mae ddim arian yn costi mwy, mae pethau'n costi mwy. Rydw i'n meddwl dylai Brif Weinidog nesaf gael pleidiau arall ar Brexit. Mae'n effeithio ar gael supplies bwyd yn dod mewn i'r gwlad. Byddwn ni'n rhoi mwy o arian i ysgolion, so ni'n gallu cael mwy o offer a mynd ar mwy o dripiau. Byddwn ni yn lleihau'r oedran i bleidleisio i 16. Bod yn oedran call i dechrau pleidleisio. Annibyniaeth i Cymru. Fi ddim yn cweit siŵr sut, ond y rheswm pam yw oherwydd bydd ni'n gallu gwneud mwy o penderfyniadau am Cymru.